Loron diet, torong manek malu krona nain radi nasional, no hari nain zemen makadomi Kristu. Ida suru malu fali ya programa haburas vida spiritual nenian. Loron ohin, hau kare konvida ita bot seira, atu ita reflete hamotu, tema konaba sinjas, simbolo hakrebi sala no konversam da vida. Ito totu, iha tempu idane, tamana iha to tempu quaresma nenian. Tempu nebema lorita artu hare fila fali itanye pregnansam da vida. Hori hateke fila fali itanye esperensia moris ton lor nian. Nebema kita lao tomaya to tempu kemana kita ne. Quaresma sayhanesan retiru naruk nebema santa creda forma ita. Atu ita halo reflesaun ba itanye kamanyada da vida. Durante loron hat nolun nyelaran, ka durante semana nen, toba iha tempu Pasqua ninian. Tempu ida ne hanese oportunidade santa ida mai ita ida idak, atu rekunese fila fali ita idak nian, atu retiru hodi hateke fila fali ba ita ida idak nia pergenasam da vida. O insight nia Moris, saida mai ita halone ita nia esperensia Moris, ida nema ita persisa re fila fali atu ita nian sai ema nebe ma dignu sai ema nebe ma fiar nain iha maroma ne futaroin letura santo sera nebe ma si haktuir ma ita iha tempu quaresma nilaran sei colia conaba conversão da vida sei colia conaba hakribi sala sei colia conaba arrependimento no evangelomos sei colia conaba maromak ni wan mane nebe ma mai sacrifica ni nean at lori e ma fier na insira ba iha moris salvasaun maromak ni nean. Antam iha momentu quaresma ida ne. Pontu saida mak persisa ita re. O pontu saida mak persisa sai nota da reflexaun ba ita nudar kristaun. Ia itenia preparação durante quaresma e da ne'e. Ia bua tolu nebema principal. Tepa de encada sai virtude hosse momento quaresma e da ne'e. Primeiro, ia quaresma ita colia conaba foi smola. Segundo, ita colia conaba jejum ka abstinência. Terceiro parte, mak ita colia conaba oração. Momento tolu. O princípio tolo que a virtude tolo né sai nessa save a tuita bela encontro maroma a tuita bela diálogo maroma iha ita ida idegnia pregnação moris lon loro ninian ita colia kona ba foi smola ka manifesta leu se ação caridade los que estão números los que estão sai da meita fovaema mai be questão ita nia sinceridade questão e tenha disponibilidade, a tu partilha, a tu farre, a tu for boa nebe meita iha, graça nebe meita simon ou semaroma, basira nebe ma cura em graça, ou basira nebe ma lahetan oportunidade dia canensan, oportunidade sira nebe ma ita e ida hetan teona, ka ita simu teona ou semaroma. Esmola ka ação caridade, saia nessa boa nebe ma ita halo, atu haturu kata ita los moris fit valoron ohinean. Ita halibur buat hototu. Ita simu ita hetan buat hototu. Laus dat ia tempu idane. Laus dat ia mundu idane. Maibe prioridade limak. Ita halibur buat hototu. Nebe mak se garantia ita nia moris abam berua. Iha maromak fotaroin. O iha esperensa eskatologia. Ema sarane serenia. Pontu segundu. Ita colia conaba abstinência no jejum. Jejum no abstinência nebema ita halo iha momento quaresma. Nessa ene san sinalida kata ita pronto atu hakribi ita nye limitação humana ninian. Ita nye pecado ka ita nye sala seri hamaromak ne futroin. Hodi evita ita nye desejo, ita nye vontade, ita nye prazer sira, nebema bele halo ita dokli uta no semaromak. Ita evita hodi hakribi. Ita evita hodi arrepende. Kata ita koko minimiza ita nye gosto sira, ita nye prazer sira,
Podi fo tempo makas liu ka barak liu tan. Atu bele inkontro ho maromak liu hosi itania manera da vida. Terceiro, kolia konaba orasaun. Nudar sarani ka kristaun. Itau toto hatene katak orasaun sayane sam ponte. Sayane sam manera ida. Atu bele lori ema fiar na insira ba inkontro ho maromak. Antaun iha tempo kwaresma idane itania quantidade orasaun. O itania tempo atu haruhan ba maromak ita persisa amenta ilitan. Atu nene itania reflexão pessoal. Ka itania retiro nebe mitahalo durante tempo forte idane. Sai nesse momento ida atu lori ita ba iha conversam ho maromak. Tane iha kwaresma. Buat itania be mak importante liu mak itania convertean. Kaitania conversão da vida. Conversão da vida acontece quando ira ita ka pessoa ida reconhece ninian katak fora o se maromak ou sem maromak ni laran luak ita nene kibit like. Ita moris sanesan ema, maybe ita sidak moris hanesan maromak ni awan lolos. Tambanema tempo quaresma. O momento quaresma nian santa creda sempre hahuho shinjas. Sinjas ka ahigresan. Nebeme ita simu iha tempo celebrasa Eucaristia Quaresma ninian. Atfa hanuin maita konabas saída. Sinjas ka ahigresan nebeme ita simu. Na ilulik ida ka madre ida ka religioso ida sekosa itinia rentos. Sinal cruz ida ne. Atfa hanuin maita katak itinia moris ne hanesan rerahun. Tamanema liha fuan ka frase. Nebeme ita rona. Wanjira ita simu sinjas. Ia itania rentos, mak mai usrai se fira fale barai, o hakribi minia sala fir ia evangelo. Atu fahanoin maita kona ba itania originalidade moris, kata ita mai usrai no itamos se fira barai. Sinjas ka ahik desan, nebe maita simu, atu haturomos maita kona ba itania fragilidade da vida. Itania moris nebe ma fragil, itania moris nebe ma fraco. Itania moris nebemak la seso se pecado ka sala. Possibilidade ser nebemak halo ita komete ba aksaun krimi ka aksaun da nebemak halo ita mono ba sala. Tamba ne, sinjas fahanuin maita katak momentu ka tempo tona atu ita hakribi itania sala, atu ita transforma itania an. Sinjas mos fahanuin maita katak previsa itania pregnação moris ia mundo ida ne provisório det. Moris ia mundo ne lai ia buat ida ne bema eterno. Ita hanesan umana, ita nudar ema, ita lau ia periodo ka espaço moris ne bema maruwa mak fomai tiaw ne ita. Ita ni espaço moris ne ne ho limitação teptebes. Ia limitado da espaço ida ne, maruwa mak convida ita atu ita reflete, atu ita harai fila fale ba ita ni pregnação moris, hodi halo conversão ka convertean o aksão transformação kata moris ida nebe ma frazil moris ida nebe ma badak det ita tenga hare sayanesan oportunidade ida ka possibilidade ida atu ita transforma ita nean atu ita hadia ita nean liutan iha maromak tambanema quaresma nia finalidade tenga lorita ba iha transformação da fé ka transformação da vida. Cada transformação da nebema que eu tenho que atualiza, eu se evita que eu se halako na minha tendência humana, nebema da labara kalahau mono basala, halahau sai ema nebema moris foni e maromak. Halahau sai ema nebema moris na kono maromak nia graça, o maromak nia benção. Maluk do vencera, makau adomi Cristo. Tempo forte ida ne, o tempo quaresma ida ne, sai nessa retiro ida mai ita ida idak. Atu ita retira, atu ita hateke fila fale bakotok, atu ita relembra fila fale, ita nia espaço da vida, ita nia experiência moris, lon loro nian, nebemak ita halau ka ita hamoris te aona. Ita nia experiência moris rene, ita precisa hare saida. Ita precisa hare fila fale, ita nia atitude serahoto. Ita nia lia fuan sera, ita nia comunicação sera. O diálogo será nebema ita cria, ita hari, ho ema será nebema ita sore, ita nia moris. Diálogo será ne,
Lorita vai ir a dar a verdade ou não será? Diálogo será né? Halita coliona com a bamaroma que a cara que será que será? Cá diálogo, conversão será né? Halita sai maroma que nem o ano lolos ou não será? Segundo, quaresma, que retiro e dané mos. Halita, harefira pelo baita nem an. E a unha atitude e moristo ao loro nem an. A unha ação será. Há unha lalau que será. Há um manifesto no cada cá um maroma que nem o ano losca lá. Há unha fia rebe há unha maroma. Há unha oração será rebe mag. Há um cria. E há unha an, ato bela encontro maroma. Oração será ne concretiza a anona. E há unha halo prática que se dá. Tamane, belo nobe será. Ne oportunidade ne bema fura capaz maita. Ato ita harefir vale baita e ida que nem an. Liliu, itare itania relação homaromak. O insamak hao funda, hao cria, hao hadia una relação haunia an homaromak. Toi renebeona. Segundo, haunia an ho ema seluk. O insamak haunia presença e a sociedade, kai ema seluk nia let. Hao saiona ema ida nebe malori maroma nia graça ba ema seluk, liu se haunia atitude prática sira kalai. Liu se haunia hahalo dia que sira kalai. Ou liu se haunia comunicação, conversão, se não é bem, ao cria, ao rio, na ia, é uma ser unha led, ao representa na haunia anu da maroma que nioan lolos kalai. Terceiro liu, o insama ao cria, relação na bem diak, entre ao, é uma seluk, o mundo. Ao, sai criação na maroma que nioan bem, bele, halo diakona, ia morisida, né? Bele loriona, ação, prosperidade ida, ba é uma seluk, ba mundo, babu atu tu nebe hasuri hau ni moris kalai. Tempo ku manek maita, atu ita reflete. Tempo ku manek ida maita, atu ita contempla fila fali. Ne hare hane sang grasi da nebe mak, atu halu ita, bele moris sai maromak ni wan lolos, huri sai ema nebe me diak, huri sai pessoa nebe mak, hatena halu diak, iha ita nia moris don loro nian. Itraeza, atu maromak rona ita ni orasaun sira, ita mulak ba maromak atu ia tempo retiru dane maromak bele transforma ita halo ita sai maromak ni wan lolos. Amin.